Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Nikasema Israeli itatoka kwa jina la Yesu. Ndakugatingo niza kufura mu izina rya Yesu. Ule soda kama atanipiga masasi. Wa musirikare cyarafura. Ayakuru rusoro rwa mbere nibigeze rumurako. Kapiga ya pili. Asiri rusoro rwa kabiri. Kapiga ya tatu. Masasi ikutoka. Kasema hapa sasa. Ndakugatarera ha. Hallelujah. Amina. Kisha wakashanga. Baratangara. Wakasema huko mfumo. Ndakugatora umunyamareba. Nikasema siko mfumo. Ndakugatsetse n'umunyamareba. Agenda gusarura. Kisha vuna. Nimwimbura. Zile zitaanguka. Mubimuka mwiyo mutara. Usilokole. Ibikora karasi. Lakini muachie yo yatima. Murekere imfuvyi n'abapfaka. Muachie na mjane. Murekere n'abapfaka. Seli yatima. Kumera imfuvyi. Mwenyana baba. Nase. Mwenyana mama. Nyina. Yenjo takyalokota hivi. Asotora guruto dusigisi. Yejeje. Sadaka maombi inashindwa, irashigana isengesho linanigwa, lakini sadaka alishiganwa ligaca ricizira. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndio maana ukisikia neno nico gituma igihe cyose uzokumva ijambo inakukusiko simama, haguruka n'ingoga upande beshi, shikana ubibe, simama haguruka n'ingoga na furaha, unezerewe na vigelegele, kandi uri kuri yakamo na usile mubibe, na Mungu anafanya muujiza. Imana ishikora igitangaza. Sema nasikia. Vuga ati ndavyumvise. Tusome neno hii. Reka dusome ijambo rimwe. Tulikuwa wakati ya prophesy. Twari mu mwanya w'ubuvugishwa. Ni wakati mzuri sasa. Ubu rero ni umwanya mwiza ukule neno la uzima. wo kurya ijambo ry'ubugingo. Haleluya. Amina. Na kupitia neno kandi biciye mu ijambo, kila unabii ambayo apote Kristo alitoa itavaa mwili. ubuvugishwa bwose intumwa y'Imana yavuze bugiye kwambara umubiri mu izina rya Yesu. Tusome neno. Reka tuje mu ijambo. Tusome neno. Tuje mu ijambo. Mu Psalm. Mu itanguriro. Muri Zaburi. Inaomba nifate unifate vizuri na utafsiri venye niko nasema. Kandi tuvuge neza ivyo niko ndavuga. Ushamweza apotre Christian kwa sababu apotre Christian yeye ni apotre anaongea pole. Intumwa kubera ari intumwa yigenda bukebuke. Haleluya. Amina. Lakini mimi siongea pole pole. Jewe sigenda bukebuke. Mungu akupatie souplesse. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Psalm de David. Zaburi ya Dawidi. 107. Ijana n'indwi. Verset 19. 19. À 22. Gushika kuri 22. Soma. Maze batakambira Uhoraho muri ayo magorwa yabo, abakiza amarushwa yabo, arungika ijambo ryiwe akabakiza indwara, akabakiza kuja mu vyobo vyabo. Abo nibashimira Uhoraho ukugira neza kwiwe n'ibikorwa bitangaje yakoreye abana b'abantu. Nibatange ibimazi vyo gukenguruka, bakwize ibikorwa vyiwe mu kuvuza impundu. Amen. Dans l'air détresse, il criera à l'Éternel et il les délivrera de leurs angoisses. Le 20, il envoya sa parole et les guérit. Il les fit échapper de la fossée. Qu'il loue l'Éternel pour sa bonté, premièrement pour sa bonté, et pour ses merveilleux en faveur des fils de l'homme. 22, qu'il offre des sacrifices d'action de grâce et qu'il publie ses œuvres avec des cris de joie. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Alléluia. Amen. On y fate vizuri. Mubikira neza rero cyane. Tuko na kichwa ya somo. Dufise indazi y'amajambo ambao ni ufunuo. Kandi ni jambo ry'ubuhishurirwa. Baada ya kushindwa kwako, nyuma yo kunanirwa kwawe, kuna jambo ambalo Mungu atafanya tena. Hari ikindi kintu Imana igiye gukora.
Haleluya. Amen. Elewa Uratahura kila mwenye aliwezaka mu maisha yuko umuntu wese yaroraniwe mu buzima ni mwenye anajua isheke nini. No umuntu azi ko kunanirwa icarico. Kila mwenye aliwezaka mu maisha umuntu wese yaroraniwe mu buzima anajua esheke nini. Arazi kunanirwa icarico. Paske mtu mwenyewe akiresi kubera iyo umuntu yanesheje inaomba pate maesheke. Birasabwa ko atangura kuneshwa. Na ile esheke kandi muri uko kunanirwa ni mafundisho, ni inyigisho itamuprepare vizuri zizogutegura neza kugira ngo ejo azoneshe. Uriko muramurikira neza mwenye aliteseka na maisha sana. Umuntu yahuye n'ingorane mu buzima wakati atapata igihe azoronka atajua thamani ya azomenya agaciro. Mwenye aliteseka sana umuntu yahuye n'ingorane mu buzima siku Mungu atamuinua igihe Imana izomutuza atajua thamani ya wengine, azomenya agaciro k'abandi kwa sababu aliteseka kubera yahuye n'ingorane, lakini Mungu anamuinua sasa. Imana rero igiye kumutuza. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Baada ya kushindwa, nyuma ya kunanirwa kwawe, kuna kitu Mungu alipatansa tofauti. Hari kindi kintu Imana ipatasi cyo kwishura. Ukifuata hata parcours ya Yesu, ni wakurikira no mu nzira za Kristo, kuna mahali alishindwa. Ari kibanza yananiriwemo. Niulize ai. Mbaza ati gute? Baza. Wakati kifo ilimsogelea Yesu, igihe urupfu rwariko mukaniwe, anatafuta kufa, agira apfe, anapanda mu mulima, aduga umusozi. Sikia, nyumviriza, akasema hivi, aravuga ati ikiwezekana, niyaba bishoboka, kikombe hiki, kuri iki gikombe unipitishie kindengane. Ni esheke deja. Ubwo nukunanirwa kwa mbere. Kuna mtu ananifuata, uriko muramurikira neza, ni esheke. Ikuru kunanirwa kwa mbere, anasabu misio, yibagiye igikorwa yari yaratumwe. Ikiwezekana unipitishie, niyaba bishoboka Mana, reka igikombe kindengane. Baada tena ya ile maombi, nyuma y'iryo sengesho, akasema mapenzi yako yafanyike. Aravuga ati ubugombe bwawe ni bube. Ni resite ya msalaba. Aho rero nukunesha ni intsinzi. Sikuna mtu wanifuata vizuri. Reka biko muramurikira neza. Haleluya. Amen. Weka mkono juu, Mungu akuinue. Tuzukoko kwa imani kutuze. Haleluya. Amina. Nilikwambia jana nileta ushuhuda yangu hapa. Ejo narazanye naye yanje ngaha. Niko ndoba nirudilie tena kwa sababu kuna mwingine Yasubiremo naye yanje kubera ari umuntu aamini kwamba Mungu yuko. Aza kwizera ko Imana ihari. Sema amen. Amen. Nilikwambia kitu la kwanza wakati nilifika hapa. Nakubwiye kige nashika ngaha. Tulikuwa kule. Twari hariya Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na rencontre yangu na mtumishi wa Mungu Pastor Joseph ni prophetique. Guhura kwanje na n'umwungere mukuru bwari ubuhanuzi. Ni prophetique. N'ubuhanuzi. Tulikutana naye mu Rocher. Twahuriye hamwe mu ishengero ry'urutare. Ya Biblia president. Mu ishengero ry'urutare ryamukanye bicubahiro. Mulikuwa mkutano watumishi. Cyari gikorane cy'abakozi b'Imana. Wakati nilipita nikihubiri, igihe nariko ndavuga ubutumwa, mtu wa Mungu, umuntu w'Imana akanisogelea. Acharanyegera. Nikasema huyu ni mtu. Ndavuga ati uyu ni umuntu w'Imana. Anacha Roho Mtakatifu. Yuzuye mwemu yera. Anacha neema ya Mungu. Yuzuye ubuntu bw'Imana. Kunekalaka wengine wenyewe habayafika fasi lakini roho ya orgueil. Ari abandi batarashika mu rugezo bakagira imwemu y'ubwibone. Jishushe ili Mungu akuinue. Ni w'Imana uruce bugufi Imana ikuduze. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ayotaka mtu mwingine akipata 1 million de francs. Murabona umuntu arose miliyoni w'amafaranga y'amarundi. Wala tu 2 millions. Arose miliyoni 2 gusa.
akaja tangura kwihagarara ko nyene. Il était millions de francs pour ni unité à izo miliyoni zibiri z'amafaranga y'amarundi n'amayinite ku wundi muntu. Ndio maana usikwake na bukaramusi mu maisha kwa sababu ile yenye wewe unaona sasa hivi. Nico kintu mutazogira ubwibone mu buzima kuko ivyo ubona ko ari agaciro ku wundi nibisanzwe. Maisha nyongo naishi leo papa ni pase ya mwingine. Ubuzima uri kuraba uyu munsi ni kahise ku wundi. Ndio pesa yako sasa. Kandi bukakakubera ku ubu. Weka mkono juu sema. Yoza ukuboko kwawe. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Ambia mwenzako. Gira mwezawe. Moyo wako usitetemeke. Umutima wawe ntusimbe. Unajua kwa nini nakwambia hivi? Wewe kila kugiye uko. Ni wakati nilikuwa na ile ajali. Wakati nilipata ile accident. Nukige nawe niyo mpanuka. Mungu akaniambia roho yako inatetemeka. Imani yangu urasinze umutima wewe. Nikasema roho inatetemeka. Dabiri Imana byukuri nukuri cyenda simbuye n'umutima. Bela masasi roho inatetemeka. Wewe imbere y'isoro bariko baravuza umusoro reka kutagira umutima utureka kudasimba umutima. Bakikukwente tu arme hapo. Bagutfoye ko inkoho. Ataba yatiri. Yuko bataba barafora. Uisha kufa zamani. Uba wasandavye kera. Utakuwa sababu uko hai lakini ushanyaguliwa. Uzora nguriyo waratwawe kera. Sa wakati nilihubiri habari njema. Yigerewe ko navuga ubutumwa Na igilize mbalimbali. mu mashengero atandukanye. Ya corona nikaingia. Vya corona vyaciye biza. Ilikuwa prevu nirudie mena munjia ya Ngomo. Byasaba ko nsubira mu nzira ya Ngomo nca i Bukavu. Bukavu tuende Kongo. I Bukavu nca mu mazi nje muri Tuende Bukavu. kugira ngo nci Bukavu. Mena wakati nilikuwa Rero igihe nari ndiko ndagereza. Juma la kwanza nikupitia mwile nchi. Byari rya mbere nca muri iyo nzira. Ilikuwa mubisi. Twari mu muduga. Ilikuwa c'était vers 20 donc ilikuwa vers 19h. Twari mu mwanya wa saa moya y'ijoro. Tukafika ma plaine. Dushika mu kiyaya. Wakutana na 14 abagabo 4 na mama ba 8 n'abakenyezi 8. Sasa wakati balisimamisha gari yetu igere bagaritse umuduga wacu akapie byote bije biko mugari baca baradutwara batunyaga vyacu byose kisha nasiye batu hanyuma twebwe abantu bakaenda na simu mapori baca batujana mu ishamba ry'inzitane. Wakati balienda na siku mapori igihe batujana mu nzitane wakasema bo ipare mnafichika kama bengine ba mama wanafichika mapesa wapi vya baratubwira ati bakenyezi bamwe yegeza amahera y'abantu yishije. Bakasema inaomba mvule manguo yote. Baravuga ati ni ngombwa ko mwese mwambura impuzu zose. Hata na sule tina. Na ya mpuzu yihishije ibwina. Ambura. Mama bagaenda kulia. Ezirazi ko badateza no kurira. Alishanja ni. Baratangura bararira. Baba niko na watoto 8. Baba tujamisa abantu 8 muroberi we. Niko na watoto 7 baba. Fisa abantu 7. Niko na watoto 8. Fisa abantu 8. Haleluya. Basi wewe baba wefula manguo. Baba yaro samburi muzo ningoga. Anafula manguo. Bamburi muzo. Ni wote. Mwese. Hata mambo kwa iko pale utafula manguo. Nao nyoko yo barenga uramburi muzo. Haleluya. Amina. So wakati nafika mimi ninajiangalia nasema nami nivule manguo. Jewe shikiriwe ndavuga ati nanje namuri muzo. Sinatari. Begi bibiro singorane gaye. Nikakata. Ndanka. Nikasema siwezi vula manguo. Ndavuga ati je sishobora kwambura impuzu. Mimi niko kuhani. Jewe ndumuherezi. Haleluya. Amina. Bakasema uona katala fula manguo njona. Baravuga ati kubera kiyo wase kwambura impuzu rigiki wewe. Nikasema sitavula manguo. Je ndavuga ati sinshobora kwambura impuzu. Kulikuwa soda moya mwenyewe ukiangalia tu macho yake bangi kama bangi ishakuwa mingi sana. Hari umusirikare umwiweje munyongazi wa mengo yisera n'urumogi gusa. Unaona macho yake tu ishafanana pepo wa mauti. Amaso yiwe yasa nk'umuntu nyene afise imwemu y'urupfu. Anakwambia wewe ndio unakataa kufula manguo. Baba ati wewe wase kwambura impuzu. Akaninyangula. Acaranterura. Mulikuwa mai ya moto. Hari amazi ashushe.
amazi bariko barabiriza acafata ukuboko kwanje aca aragushira mu mazi amazi abize utafikiria kwamba niko na blage mbega ukibaza ko ndiko ndafina nilitumaka mapicha zingine nilitumaka kwa sinyo ulionaka general tumya amafoto amwe ku bantu bo ngaha ulionaka mara yabonye nadhani mama zangu ulionaka mapicha bonye bamwe mikono yote amaboko yose ikakosa makaroti baciye kumera nk'amakaroti nalungula zote arasha nikasikia tule ndumva ububabare kasema basi hapa tu historia yangu ndavuga takayise kanje rero aha rero ni akayise kanje kagarukirije mwanadamu anaweza tia point umwana w'umuntu ashobora gushyira akaburungu mu phrase ya maisha yake mu ryungane ry'ubuzima bwiwe, lakini Mungu anaweza tia fideli imana igashiraga kwabo. Mwanadamu anaweza tia point, umwana w'umuntu ashobora kugushiraga akaburungu mu phrase ya maisha yake, mu ryungane ry'ubugingo bwa by'ubuzima bwawe, lakini Mungu wa repentance, imana ya repentance anaweza tia fideli akishiraga kwabo ili phrase kugira ngo iryungane ribandanye. na kuambia Mungu atatia fideli imana ikishiraga kwabo mu ryungane ryo kugira ngo ribandanye. weka mkono tu, sema inawezekana, birashoboka, sema inawezekana, birashoboka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akanilunguza, aramndurira, mikono yote ikakuwa tu, amaboko yose arasha. Mukozi w'Imana baturira shabura cyane, akasema ndakuwa, arambye ati ndakwiyica. alipiga magoti pale, acarafukama, alipigisha magoti, acaramfukamika, akasharje arme, acarafora inko, akanipointe, acarayinumberezako, nikaona mbingu za Baba zikakuwa wazi, chango n'ijuru rirugurutse. nikasikia Mungu, nikamwambia Mungu tu hivi, ndabwira Imana ni Imana. hapa ndio historia yangu na wewe inaishia. Rero kahise kaje kagarukirije ngaha, na mwile saa ile, muri uwo mwanya apotre Kristo kwa nitaka sana, inuma y'Imana yari karandondera cyane. sasa nimuishafuka, ariko kibega waje yego nasha kwanza bisi sema na wafashe umuduga, yego nafashe umuduga. haleluya, Amina, haleluya, amina. nikamwambia Mungu, eske historia yangu na wewe inaishia? ndabwira Imana, mbega kahise kanje nawe kagarukirije ngaha. Nikamwambia haiko hivi tulifanya na wewe agano. ndabwira Imana ni Imana, usuku twagiranye amasezerano. Mimi najua parmi domaine ya bongo wewe Chenda ziko Mana mu vyuvuga ububeshi si umugabane wawe. wewe usemake, Wewe nubesha. sasa hapa None Mana muri iki kibanza, première des choses, micyambere siogopi kifo, Jesi ni nyurufu, kwa sababu ni njia kila mwanadamu. kubera n'inzira y'uwo ari we wese. Kenye tu mie sifurahi, Ikintu je nanezerererwa maiti yangu, nuko ikiziga canje, maiti yangu ikiziga canje kama mtumishi wa Mungu, nk'umukozi Imana umu muibori, muri iri shamba, nani atajua? mbega ndazomenya urupfu rwanje. Kumbe Mungu anasikia, Imana iravyumva. unajua kwa ile shida uko nayo unaona kwamba Mungu iko mbali, kumbe muri izo ngoranura nazo amo wibaza ko Imana iri kure, iri kumwe nawe, Mungu yuko karibu, iri hafi yawe. Bwana sifiwe. Amena. Wakati nilimaliza kuomba, Natije gusenga no gushima Imana, ule soda anasema mimi abanifanyake bukaramusi, wa musoda aravuga ati jewe nibafite nako leo nakufa. uyu munsi urapfuye. Nikasikia sauti ya Mungu ikaniambia, cyangwa ijwi ry'Imana rimbwira ngo roho yako inatetemeka. umutima urasimvye. Nikasema roho inatetemeka ndabwira Imana kuri je ndasimba n'umutima, sababu naenda, kubera ndiko ndasandaba ndacika. uniambia nikufe saa hii, None Mana ninapfa ubunyene célibataire nkiri umuyabaga, or mbinguni iko ba célibataire, ijuru mwijuna niyabaga bayo, mbinguni ya mamari, mwijuru n'abubatse habaye abubakanye gusa. weka mkono juu, Tuzi ukuboko hejuru. una yake mbinguni kage ba célibataire, Mbega waruzi ko mwijuru atari ijuru ry'imiyabaga, mbinguni ya mamari, ijuru ni ry'abubakanye. joka mko célibataire, ukaba ukiri umuyabaga. ay. Mana yanje, Haleluya, amina.
Célibataire tusipige majona. Ami yabagamwe ni muntera amabuye. Si ebote. Twese. Tukuba bibi harusi ya Yesu. Turabageni ba Yesu. Si ebote. Twese. Nikusema Yesu. Bisigura ko Yesu ni responsable. Niwe mukuru. Tot. Inkwano. Inkwano yenye alikupatia au yenye alikulipia. Inkwano yakurihiye ni damu yake alimwanga na maraso yatanze ku musaraba. Iyo niyo nkwano yaguhaye. Auko wewe peke. Si wewe nyene. Lakini uko bibi ya mtu. Wewe uri umugore w'umuntu. Bibi ya Yesu. Uri umugore wa Yesu. Ndofanya angalisho. Nicho gituma ukwiye kugaba. Wakati bwana harusi atakuja. Igihe umukwe ni akikukuta ulifanya ukahaba. Niyasanga waragiye gushurashura. Unaenda mu maji. Ugacuca mu bindi. Ile ni ukahaba. Ubwo ni umaraya. Unaenda kuwafunga. Ugacuca mu baraguzi. Ni ukahaba. Ubwo ni umaraya. Siku Yesu atakuja. Igihe azoza. Atasema au merite kwa bibi yako. Azovuga ati we nubereye kumbera umugeni. Azoguta. Wale walishika sheria za. Abemeye kugendera mu yogere bwakozi. Bazoca churizo kugurumba bace bidugira. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu kaniambia roho yako inatetemeka. Imani yangu tunasimbwa n'umutima. Akasema roho inatetemeka. Ndabwira Imana ni by'ukuri ndasimbwa n'umutima. Akasema roho yako isitetemeke. Arambia ati ntuhagarike umutima. Akasema uwezo nilikupa. Ubushobozi narabuguhaye. Unaweza tembeza kilema. Urashobora kugendesha ikibuga. Wakati unaniitaka. Igihe cyose umamagaye. Ili nitunze milioni. Kugira ngo mvure imitima imibiri y'abantu. Eske wewe unatunza? Mbega ni wowe uvura. Nikasema hapana. Ndabwira Imana ntoya. Wewe unatembeza kabisa. Wewe ugendesha ibimuga. Nikasema hapana. Ndabwira Imana ntoya. Sasa arabye tunaye kubera kwa nini ukiongea none kubera iki uvuze na kilema inatembea ikimuga kimuguruka kwa nini ukiongea kubera kuvuze mapepo zinaruka abadaimoni bomboka hawezi amuru isira mbega ni wotegeka ingoho unaweza nyamazisha mbega isira ni numisha ingoho na sireta kuti ni nafo na isireta kuti iyo ikakumvira. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Mungu anasema ukiongea na hii arme itakuti. Imani yavuga ati niba vugana n'ingo irakumvira. Ndio maana mimi pale nikapata ujasiri. Nicho gituma muri uwo mwanya naciye nuzura ubushizi bw'Imana. Sitakufa. Ndavuga ni sizopfa. Nikasema sitakufa. Ndavuga ni sizopfa. Hii arme hii. Imani Israeli. Imani haitatoka kwa jina la Yesu. Ishobora kurekura gufura mu izina rya Yesu. Pandisha hiki. Tuza tuziki kinyamachwi. Pandisha hiki. Tuza tudugiriza muri letu. Nasema hii sira haitatoka kwa jina la Yesu. Ndavuga ati imani ishobora gufura mu izina rya Yesu. Acha nikwambie tuna uwezo ndani ya Yesu. Turafise ubushobozi muri Yesu Kristo. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Nikasema hii sira itatoka kwa jina la Yesu. Ndavuga ati imani niza gufura mu izina rya Yesu. Ule soda kamata kanipiga masasi. Wa musirikare cyarafura. Arakuru urusoro rwa mbere nibigeze rungurako. Kapiga ya pili. Asira urusoro rwa kabiri. Kapiga ya tatu. Masasi kasema hapa sasa. Ndavuga taharera ha. Haleluya. Amina. Kisha wakashanga. Baratangara. Wakasema huko mfumo. Ndavuga tuwa umunyamareba. Nikasema siko mfumo. Ndavuga cyasi ni umunyamareba. Uko majisi. Wewe uri mufuru kamenyi. Nikasema siko majisi. Ndavuga cyasi ni kamenyi. Niko mukozi imani. Jewe ndi numwa y'Imana. Tumisho. Jewe ndi mukozi y'Imana. Akasema antuka. Baravuga ati sikuri. Akafungula valize. Buguruye isakoshi yanje. Bakakuta Biblia. Basangamo Biblia by'ukuri rimwe. Bakatola Biblia. Bacakuramo iyo Biblia. Bakanibati. Barayishikiriza. Bakasema kamata Biblia. Baravuga ati wowe tuguhaye Biblia. Na grace ya kandi ubuntu n'amahirwe ugiriwe. Aba bose aba. Banaenda. Turabarekuye. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Sikia nikwambie. Yumviriza ndakubwire. Sio wote tukatoka mpori. Twese tukamuri rya shamba ry'inzitane. Vitu walibakia nao lakini tukapata uhai. Ibara bisigaranye ariko badusiga intore. Acha nikwambie. Yumviriza ndakubwire. Kwa neno lake tu. Kubw'ijambo ryayo ya muro. Niryo ryategetse. Kwa neno lake tu. Ijambo ryiwe
Kisha nilikuwa hai tena. Nami nakutabiria siku ya leo kwa neno la Yesu yenye lishindikana inawezekana tena. Weka mkono juu, sema inawezekana. Sema binashoboka. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Leo niko mzima. Uyu munsi ndi muzima. Bali nitunza. Naravuwe. Na niko hai. Kandi ndacariho. Eske unaweza jua kama nililungula? Mbego urabona samwa hii. Unaweza jua kama nililungula? Mbego urabona samwa hii. Ya. Tuna Mungu. Turafise Imana. Kwa neno lake. Kubw'ijambo ryayo. Kuna kitu kitafanyika. Hari ikintu kigira gikoreke mu buzima bwawe. Nilikwambia hatuna Mungu wa kupapasa. Nakubwiye ko dufise Imana yo gukabakaba. Tuko na Mungu aliye hai. Dufise Imana ihoraho. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Hii kanisa. Iri shengero. Hii kanisa. Iri shengero. Hii kanisa. Iri shengero. Itazala ba milioneri. Igiye kubyara abagwizatunga. Hakuna hata sauti ya milioneri mwaushazo ya matusi. Abagwizatunga bamumenyereye gusubuke. Kuwa milioneri kwa jina la Yesu. Nasema kuwa milioneri kwa jina la Yesu. Kuwa milioneri kwa jina la Yesu. Inawezekana. Birashoboka. Hii kanisa. Iri shengero. Bujumbura yote itaongelea hii kanisa. Bujumbura yose igiye kuvugana n'iri shengero. Nilishahubiri makanisa mingi za Bujumbura. Maze kuvuga amashengero menshi ya Bujumbura. Siyaona kanisa kuna Mungu asai. Sidigera mbona ishengero fisi Imana. Siyaona kanisa na Sharon. Siyaona kanisa na Sharon. Haleluya. Amina. Hapa njo site ya solution. Niyo nisho kibanza cy'inyishu. Ukisema amen upoke solution maisha yako. Nasema upoke solution maisha yako chini la Yesu. Haleluya. Amina. Biblia imesema hivi. Biblia inavuga ngo mtu wa Mungu mmoja aliitwa umuntu w'Imana yamagawe kwa jina ya Petro. Ku izina rya Petero. Huyu ni mtume ambaye Mungu yari intumwa ama Yesu alipenda. Yesu yakunze. Na baada ya kumbadilisha jina kumuhindurira izina akamwita jiwe. Nikimwamagara ibuye. Na Mungu alimwita jiwe. Yamwamagara ibuye. Akasema aravuga ngo kupitia hii jiwe muri iri buye nitajenga kubaka kw'ishengero kanisa la ishengero ryanje. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Nikasema hivi. Ndavuga ngo Yesu akikuja kwa maisha yako yaza mu buzima bwawe akupatie tu kenye unahitaji. Ukeneye. Lakini Yesu anakupatia kazi zaidi ya unahitaji. Unaweza lia ndoa. Haleluya. Unaweza lia mtoto. Lakini Mungu akikupa mtoto inaomba kupatia utajiri utachia mtoto. Mbega sekuru we yitwa gute? Ariere tate yaki. Mbega sekuru wa sekuru we yitwa gute? Ni nani? Ninde? Ata ukubambia. N'ubuto bababwiki. Lakini wope bonyene batakupatia detail. Bazokugira itoni ya jamaa yako yote. Umuryango wawe wose. Na yabambia kandi mutaranavugana. Sababu elevation kubera kutuzwa kwa impacte mato ya. Umusha gutangura kwa gukora nasia neno kulino kwa jina la Yesu. Tangariza kutuza nyizina. Wakati utavoyaje. Wakati utavoyaje. Watu watajiuliza. Abantu basobazanya. Alivoyaje. Yafashe urugendo gute? Urakora ayikumeriti. Kata gutahura. Ko kazi nyuko natumika. Aina kazi ukora lakini ikumeriti. Kata kwerekana uri. Mtu akikuangalia. Umuntu yakwibeza. Yeye njoko na ile kazi. Akavuga tuyone ari muri kazi. Yego. Asata. Oya. Haleluya. Amen. Anasema huyu njaje. Huyu yari kuba muri iki kibanza. Watu wakoacha waone. Wani wali kuboga. Neema ikikuwa maisha yako. Neema ikikuwa maisha yako. Hata kwa mwili kidogo kidogo. Mungu atakuelevea. Mungu ataacha walisansia. Lakini Mungu atakupatia palmarès ya elevation. Naomba Mungu akupatie
ache palmarès ya elevation kwa jina la Yesu. Sema inawezekana. Inashoboka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watakuuliza ulipata kile kibwana hai. Basi kugira ati ntabwo cyamugabo wamurose gute. Ayonaka bibi mwingine iko tu. Mbega nurabona umugore ameze uko nyene yimereye uko ameze. Watakuuliza ulipata ule bwana hai. Basi kugira ati mbega wamurose gute. Ulipata ule bogose hai. Mbega kija kikabo ciza wakirose gute. Utamwambia Mungu mtu alinipatia naye. Usavuga ati Imana niyo yamumpaye. Suseme amene. Amina. Natabiri juu watoto yako Nisho kuga abana n'abuzukuru bawe. Watoto yako wapate watu ya maana mu maisha kwa jina la Yesu Kristo. Bagaciro mu izina rya Yesu. Nasema watoto yako wapate watu ya maana kwa jina la Yesu. Bagaciro mu izina rya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Akatuma neno. Arungika ijambo. Neno ndio solution. Ijambo niyo nyishu. Unajua Esther. Urazi Esther. Wa muri Biblia. Kama alipata ile kuron. Niba yarambise kijya gitsibo. Ni kwa sababu neno. Ni kubera ijambo. Ilikuwa ndani yake. Cyari muri we. Acha nikwambie. Reka ndakubwire. Muparmi banamuke benye biko bakiana mu dunia. Mu bakobwa bari inkumi mu gihugu cyose. Ibayindi. Beza n'abayindikazi. Abayindikazi. Bayindi njo banamuke benye biko la plus belle mu monde. Abayindikazi nibo bakobwa beza ku isi yose. Wewe uko najita poko la plus belle. Wewe amawiyita ko uri umukobwa ateye igomwe mwiza cyane. Uko hapa Burundi. Ngai Burundi. Ukienda ni wacha mu Buhindi utakuwa garçon. Uzoca umugabo. Abatakwambia dada, abatakwambia kaka jambo. Nibaza vuga ati mukobwa gutazoga ati mugabo gute wa mugabo. Unasema no siko kaka niko dada. Sasa ndi mugabo ndi mukobwa ndi nkumi. Sasa uko dada. Ego gamu ndi nkumi. Banafikiria sa garçon. Basoki basakuru umugabo. Uchulize mubane bala plus belle. Muri babakobwa beza. Esther alipata mariage hai. Mbega Esther yarose ubukwe gute. Esther alipata mariage hai. Ubukwe bwiwe bwagenze gute. Maana yangu. Nikwambie kwa nini Esther alipata mariage? Kubera iki Esther yagize bujya bugeni yarose bujya bugeni. Nikwambie. Ndababwira igituma. Nikwambie. Ndababwira igituma. Simunijibie kanisa. Vugati yego. Kwa nini Esther alipata mariage? Kubera iki Esther yagize ubujya bugeni. Haleluya. Amina. Niulize aye. Bwira ati aye. Niulize aye. Bazati gute. Ngoe kwanza tumuulize Moise. Reka tubaze Mose. Atuambie kwa nini Esther. Tubwire Mose kubera iki Esther alipata mariage. Yagize ubugeni. Parce que jibu inyishu ya hii swali y'iki cigwa iko kwa Musa. Iri kwa Mose. Aha. Nilize aye. Vuga ati aye. Haleluya. Amen. Sikia. Yumviriza. Muleviti. Muri mu gitabo cy'Abalewi. Isoma ta 26 unashuka pale. Uwere ku 26 kumanuka. Unashuka. Uri kuramanuka. Mungu anasema hivi. Imana iravuga ngo mukienda mu mavuno. Nimwaca mu kubiba. Kwimbura. Mavuno. Kwimbura. Moisson. Mwego. Mukienda mu mavuno. Iyo mugiye kwimbura. Saikene siku ya kumwansuri. Igihe cy'isarura nicagera. Siku ya kuvuna. Igihe cy'ucimbura nicagera. Wakati munavuna. Igihe muriko burasarura. Munaenda. Musoce mugenda. Saije muko naenda. Irero muriko muragenda. Ile yenye itanguka. Bijya bigenda bikoragurika hasi. Itakuwa nende kunaanguka. Muzobona bigenda bibiya kabikoroka hasi. Par négligence. Mukubera kutamenya. Musilokote. Nimuze mubitoragure. Lakini muachie yatima. Muze murekere imfubyi. Na muachie mujane. N'abapfakazi bitoragurire. Mbega uri kuranahuraga mukundwa. Mungu anasema hivi. Imani iravuga mukienda mu mavuno.
nimwagenda gusarura ukishavuna nimwimbura zile zitaanguka mwiyo mutara usilokote ibikorokera hasi lakini mwachie yo yatima murekere imfuvyi n'abapfaka mwachie na mjane murekere n'abapfaka seli yatima kubera imfuvyi mwenyana baba nase mwenyana mama nyina yeye ndio atakalokota azotoragura utwo dusigisi yeye ilianguka twaturizo Fata vizuri murikira neza Vashiti alikuwa na baba na mama yarafise se na nyina lakini Kuron ariko igitibo ilikuwa siku ya mwanzo icyari wari umunsi w'umubivyi Kuron igitibo ilikuwa siku ya mwanzo wari umunsi w'umubivyi sasa fast Vashiti par negligence kubera kutamenya akatwala akaangusha Kuron achatakaza cha gitibo Kuron kishanguka igitibo kigura hasi haiko tena ya mwenyeko na baba na mama bari cyufise se na nyina lakini ni ya yatima ni chimfuvyi sasa iliomba Esther parmi abafie wote mwenye taramase Kuron haiko mtu mwingine lakini ni yatima ndio maana Esther wakati alipofika yetu aliramase Kuron juu ya nini sababu ni yatima analokota Kuron anaiweka juu ya nini sababu Mungu anakumbuka yatima weka mkono juu sema inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unajua kama muujiza unafanyika muri repentance. Nini gitangaza kiko kiragaragara muri repentance? Sababu neno ndio unafanya kazi. Ni kubera icambo ariko irakora ibikorwa. Hakuna muujiza yiko andeoro ya neno. Na gitangaza kizoza gicinyuma y'icambo. Oya. Nacho ukionaka muujiza yenyewe iko kinyume ya neno niba wani gitangaza gitandukanye kiri nyuma y'icambo ile sio muujiza ico si gitangaza ile ni bombe ya retardement iyo ni rusoro ni bombe izoza ari ice rutuma Mungu atatafuta fanye muujiza Imana ishaka gukora igitangaza kitu cha kwanza icambo rikora inomba neno ifungule njia yo habanza icambo ryugurura inzira Njoo maana kufuata Yesu. Nicho gituma ukurikira Yesu. Kabla mpatie Petro samaki. Igihe yae Petro iliomba ubiri kwanza neno. Neno itayarishe mazingira. Baada sa neno litoweka. Samaki. Ifi nazo. Ilifikia pele ya neno. Yesu vichwigiriwe. Ikakuye kampatia. Zishaziraza. Amen. Ha. Haleluya. Amina. Mariage uko natafuta. Ubugero y'ukuriro urarondera iko ndani ya neno. Buri mw'icambo. Voyage uko natafuta. Ubugero y'ukurarondera iko ndani ya neno. Buri mw'icambo. Kila mwenye alitembeaka na neno. Umuntu wese yagendanye n'icambo. Aliyepata kai dunia. Yararose iki umusaruro. Kwa ajili wempate dunia. Kugira ngo wowe ugire ico ukoze muri iyi. Haiko tu masomo. Nagara amashure gusa. Haiko tu masomo. Nagara amashure gusa. Lakini kwa ajili wempate dunia. Kugira ngo wowe ugire ico ukoze muri iyi si. Inaomba bigusaba uwe na neno ndani yako. Ugire icambo muri wewe. Na kunafika kipindi ambayo lisansi na masomo inashinda. Tugeza ahantu umuntu yize ibintu bihanise ananigwa. Lakini neno inakufungua. Akiri icambo rikugurura. Gisi ulivyo. Uko nyene umeze. Gisi ulivyo. Uko nyene umeze. Sio bure. Ntabwo ari imfura gusa. Lakini ni neema ya Mungu na neno la Mungu. Na buntu bw'Imana n'icambo ry'Imana muri wewe. Mimi najiuliza hivi. Chema na manibaza ngo aye mtu mwenye kuna watoto 7. Mtu munafisa abana 7. Ana mwanzo, atafise intango, ana mwisho, nafise n'iherezo. Kama ni mingi, nimba ari igihe kirekire, anaweza pata hata 50,000 francs. Aronse menshi yo 50,000 gusa. Lakini ariko anasomesha watoto, yigisha abana, watoto wanakula, abana barafungura, abandi bari mu makaminuza. Auelewe kama ni Mungu ulibariki. Nutaura ko ari Imana gayemo. Acha Mungu akuhudumie kwa jina la Yesu. Imani kwitwararike n'izina rya Yesu. Acha Mungu akufanyie miujiza kwa jina la Yesu. Gitangaza n'izina rya Yesu. Simama wima. Haguruka n'amaguru yawe. Sante yako, amagara meza yawe, pesa yako,
amafaranga yawe, kazi yako, igikorwa cyawe, Mungu ataifungula. Imana igiye kufungura muri iyi izina rya Yesu. Sema amen. Vuga amina. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Kenye mimi niko na kuomba tu, icyo ndiko ndagusaba usikose. Ntusuhombe. Maana hapa Mungu atatembea mu nabii. Imana igiye kugendera mu buvugishwa. Mungu atatembea mu deliverance. Imana igiye kugendera mu kubohoka. Mungu atatembea mu accomplishment. Imana izo kugenderera mu nzira zose. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Jana tuliita tu Mungu. Echo tarahamagaye Imana Kidogo. gato gusa. Haiko bingine manyoka ilibatoka huko. Bamwe inzoka zarabavuyemo. Inamaanisha ki Mungu yuko mrepata. Bisigura ko Imana muri bishenge rihari. Kila kitu ndio likulaka kitatoka nje. Ikintu cyose wariye kigiye gusohoka kikuveko. Hata yenye balikukulisha kama mtoto. Nizo bagutamise mu nzozi. Mama mwingine analalaki kwa rutu na kula minofu. Ari umunalala likarahekenya magufa n'imisoso. Mwingine analala kwa lota biko bato maiti kwa mkimbiza. Abafuye bariko baramwiruka inyuma. Batu balishakufa. Abantu bafuye bakwiruka inyuma. Mungu atakugomboa. Imana igiye kukubohora muri iyi ndwi. Sema Bwana Yesu. Nani Yesu. Sema Bwana Yesu. Nani Yesu. Dimanche ya leo. Muri iyi ndwi ninaacha nawe. Ndagukeneye. Sema neno. Jambo. Sema neno. Ewe jambo. Sema neno. Ewe jambo. Sema neno. Ewe jambo. Ninaacha nawe. Ndagukeneye. Sema ninaacha nawe. Ndagukeneye. Ninaacha nawe. Ndagukeneye. Naacha nawe. Ndagukeneye. Kwa jina la Yesu Kristo. Izina rya Yesu Kwa Kristo. jina la Yesu Kristo. Izina rya Yesu Kristo. Wakati tuko naomba niko naona malaika wiko nashuka mahali. Tuko turasenga niko naona malaika bakoragurika ba. Niko nabadilisha wengine mavazi ya. Bariko barahindura abandi imyambaro. Kuna wengine walivala mavazi ya aibu. Hariho n'abandi bambaye imyambaro nyene iteye ubwoba. Mavazi ya kuchekelewa. Imyambaro yo gusuzugurika. Mavazi ya kuonelewa. Imyambaro yo kubonerwa. Lakini naona Mungu anaanza kubadilisha watu. Imana yakamwe guhindurira abantu imyambaro. Oh, glory to you. Glory to the King of Kings. Mungu wa Joseph. Imana y'umwungere mukuru. Akutendee maajabu. Ukukorera ibitangaza. Unifuate vizuri. Urikira neza. Magharibi. Muri uyu mugoroba. Kosi. Muhombe. Maana apotre Christian. Kubera intumwa y'Imana Christian. Atatabiri sana. Araza kukuvugishwa ko cyane. Na baada ya pale. Kandi nyuma yaho. Tutahubiri tu kidogo. Turaza kuvuga ubutumwa umwanya muto. Tutaingia mu maombezi. Tuca mu masengesho. Ya deliverance. Yo kubohoka. Unapata unabii. Turakuvugishwa ko. Tunaomba maombi ya deliverance. Isengesho ryo kubohoka. Na Mungu anafungua maisha yako. Imana ikibohora ubuzima bwawe. Naomba watu washuhudie mkono ya Mungu. Turashaka abantu bahure n'ukuboko kw'Imana. Usikose dada. Nuze guhomba muvyeyi. Usikose kaka. Nuhombe mugabo. Usikose mama baba. Mukenyezi muvyeyi nuhure. Inaomba uone Mungu maisha. Ngombwa kuhura n'Imana mu buzima bwawe. Seigneur. Imana yanje. Dieu d'Abraham, d'Isaac, Imana ya Abrahamu, Isaka na Yakobo. Vous bénisse. Kubariki kintu Imana yambariye muri ijoro. Acha nikwambie che Mungu ananiambia usiku wa leo. Hanyuma turangize. Pia tumalizie. Imana igiye gukiza ingwara zikufata abantu. Mungu anaenda kuonyesha magonjwa ambayo yalishinda watu. Fata wa Mungu. Shika huyo mtu. Mufashe ngaje mufashe. Reka tumusengere. Aragwaye. Anaumwa huyo anaumwa. Mujana ya mchumba. Anaumwa, anahitaji maombi, waombaji waende wamuombee. Mujana ya mchumba. Mwende wamuombee, mwende wamuombee. Mujana ya mchumba. Mwende wamuombee. Aragwaye. Anaumwa huyo. Mujana mchumba cha. Mwende aombewe. Reka kusamara. Acha kuzuba. Mujana ya mchumba cha masengesho. Mbele aombewe. Imana igomba imukize ubunyene. Mungu anataka kumponesha sasa hivi, anaponesha. Tugomba tumusenge. Tunataka tumuombee. Mufashe. Mumsaidie.
Mwisina. Kwa jina la Yesu. Shindwa shetani, hauna mamlaka sehemu hizi. Ngwara zikomeye. Anaenda kuponesha magonjwa makuu Hano mikorani. katika kusanyiko la watu. Hari abagwaya madiabete Wanaumwa ugonjwa wa kisukari watapona. Yarisubiyemo iri jambo. Narudia maneno hili. Hari abagwaye cancer. Wenye wanaumwa kansa, Hari abagwaye madiabete. wanaoumwa kisukari, Hari abagwaye imitima. wanaoumwa mioyo, Hari abagwaye wenye ambao wanaumwa bagiye gukira. wanaenda kupona. Msaidie. Waenda usalama waomba chiko watu. Hili ni uwezo wa Mungu. Unaanza kutembea. Kemea hizo pepo. Kwa jina la Yesu Kristo. Imana igiye gutangura gukora. Mungu anaenda kuanza kutenda. Ni kimenyetso cy'ukuboko kw'Imana. Hii ni alama ya mkono wa Mungu. Ni kimenyetso cy'ubushobozi. Alama ya uwezo wa Mungu. Ubu kuboko kw'Imana. Huu ni mkono wa Mungu. Uri mu makoraniro. Uko katika kusanyiko. Ubushobozi. Una uwezo. Unaanza kutembea. Ubushobozi. Una uwezo. Unaanza kutembea. Makoraniro. Katika kusanyiko. Ubushobozi bw'Imana bugenda. Mungu kutembea. Kwa jina la Yesu. Imana yambaliye ko Mungu ameniambia ya kwamba abantu bagwaye ingwara zananiranye watu ambao wanagonjwa magonjwa yaliyoshindikana bagiye kuva mu iki gikorwa wanaenda kutoka, babonye itangazo. wameona miujiza ya Mungu. Hari abantu barozwe igihe kirekire. Kuna watu ambao wamerogwa muda mrefu. Imana igiye kubohora abantu baborozwe. Mungu anaenda kufungua watu ambao wamerogwa muda mrefu. Hari abantu batanzwe ikuzimu. Kuna watu ambao walipandwa huko kuzimuni. Imana igiye kuzura yabo. Mungu anaenda kufufua watu ambao walizikwa. Hari abantu nabonye bari baramanitswe hejuru. Kuna watu ambao walitungikwa juu, Bameze nko hejuru nko ku rusenge. wako juu. Nabonye marayika zarabamanura. Nimeona malaika anashusha watu hao. Bona abantu bagwaye ingwara z'amadiabete. Nimeona watu wengi wanaumwa na kisukari, wanaumwa ukimwi, wanaumwa ukimwi na makansa. Bona marayika rikarabatera. Nimeona malaika iko anawatibu. Arambira ngo mwiki gikorane. Akaambia katika kusanyiko hili Bigiye kumenyekana. inaenda kujulikana. Kandi abantu bagiye gushingira. Tena watu watashuhudia. Nagomba ndakubwiye ko iryo tangazo. Hilo tangazo nakwambia, Imana amaze kurimbwira. Mungu alishanambia. Ibi minsi rero canke mu imyanya. Hizi nyakati na hizi siku, Gerageza uboneke. jaribu usikosi. Imana ya premi uboneke. Kama ni jioni usikosi. Kandi wali wose uboneke. Muda wowote upatikane. Mwizi ndwi zibiri. Najua katika wiki mbili Ngiye gushinga intara. utashuhudia makuu. Yesu abaho umugisha. Bwana Yesu awabariki. Twari twavuze ko tworangiza dufashije ba bantu. Tulisema tusaidie wale watu ambao